Au milieu du XVIIIe siècle, l'Angleterre possédait 13 colonies sur la côte est de l'Amérique du Nord. Une longue file de petites mini-Angleterre face à l'Atlantique, comme si elles attendaient pour une photo de groupe. Ces colonies accueillaient un mélange de paysans sans terre en quête d'un nouveau départ, de personnes fuyant les conflits religieux, de commerçants avisés et de chasseurs d'opportunités. La plupart des habitants étaient des fermiers indépendants. Nourriture maison, vie maison. L'économie ressemblait à un buffet. Au nord, on pêchait et on construisait des navires comme s'il s'agissait d'un sport national. Au sud, de vastes plantations de tabac et de coton se développaient, reposant sur le travail forcé d'Africains réduits en esclavage. Richesse pour quelques-uns, souffrance pour beaucoup. De petites industries de laine, de lin et de cuir tentaient de se développer sans se faire rappeler à l'ordre par la métropole. Chaque colonie possédait son propre petit parlement, des assemblées locales élues par des électeurs qualifiés qui rédigeaient les lois et collectaient les impôts. Mais Londres restait le chef. Au fil du temps, l'Angleterre multiplia les règlements que les colons détestaient, un peu comme si on se faisait punir par quelqu'un vivant de l'autre côté de l'océan. Naturellement, les colons commencèrent à se dire « Pourquoi ne pas devenir notre propre pays ?» Cette idée mena à la guerre d'indépendance qui se transforma finalement en liberté. Une sorte de déménagement vers l'autonomie, mais avec des mousquets et des déclarations.